Nah, dasar daripada ilmu tajwid Al-Quran iaitu mengenal sifatul huruf wa makhrajul huruf. Daripada dasarnya iaitu huruf hijaiyah ataupun huruful hijah. Jadi huruf hijaiyah ini dasar daripada ilmu tajwid Al-Quran. Sesuai dengan tuntunan Al-Quran, kita harus mengenal sifatul huruf wa makhrajul huruf. Jadi sifat-sifat daripada huruf hijaiyah itu harus kita kenal, dan makhrajnya pun, makna makhraj yang dilafaz, yang dikeluarkan dengan lidah. Itu dasarnya daripada huruf hijaiyah. Karena ketika kita membaca doa ataupun ayat-ayat daripada Al-Quran, karena di dalam solat itu kan banyak daripada ayat-ayat Al-Quran. Doa-doa itu pun berdasarkan daripada ayat-ayat Al-Quran. Makanya kiraahnya itu ataupun logatnya itu harus sesuai dengan logat yang dituntun oleh pada Al-Quran. Contoh misalnya huruf hijaiyah. Ini kita ambil yang alif ya. Ada kiraah yang alif, mana yang alif yang umum dibaca. Karena kiraah itu pun ada 7 kiraah. Kita tidak bicara tentang kiraah dulu, kita ini yang dasar-dasarnya dulu. Misalnya huruf hijaiyah ni yang dasar harus kita kenal bentuk hurufnya ya, sifat hurufnya dan makhraj hurufnya. Contoh alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, zal tipis zal, ra, zai, sin, shin, sad, dot, ta, da, ain, ghain, fa, qaf. Qafnya di sini. Fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, hamzah, ya. Berarti huruf hijaiyah itu ada 29 ya. Lebih kurang 29, 28, 29 begitu. Makanya sifat huruf itu harus kita bedakan. Misalnya harus kita bedakan antara sa dengan sa. Ada satu disebut sa. Misalnya di dalam Al-Quran ada lafaz thumma. Itu sa. Thumma, jangan kita baca summa. Thumma. Misalnya thumma allazina kafaru bi rabbihim. Yang ini kita ulang lagi huruf hijaiyahnya. Alif, ba, ta, sa. Jim. Jim ini boleh disebut jim ataupun ja. Jim, ja sama. Jim, ha. Ha lepas dia di tenggorokan. Jim, ha. Kha. Kha agak keluar dari dalam tenggorokan sikit. Ada bunyinya sikit dia. Kha. Jim, ha, kha. Dal, zal. Harus kita bedakan antara dal dengan zal. Zal ada titik dia, bentuk hurufnya sama, tapi lafaznya beda. Dal, zal. Misalnya kita zal itu agak tipis. Misalnya contohnya kita baca allazina kafaru, allazina kafaru. Allazinya tipis. Dal, zal. Ra. Ketika ra kita baca baris di atas tebal, baris di bawah tipis. Misalnya kita baca rabbana, ataupun kita baca rubama, kalau baris di bawah tipis. Misalnya kita baca rizqi ataupun rijalan katsira. Harus kita bedakan itu. Ra, zal, dal, zal, ra, zai. Satu lagi zai. Misalnya zalzala itu za ya. Kalau zai ada titik dia sama dengan ra dia bentuknya, tapi ada titik dia di atas. Ra, zai. Sin ataupun sa tipis. Sin ataupun sa sama itu. Dia agak tipis. Ini nanti jangan sama di lafaz dengan yang satu yang di belakang ada sa, titiknya 3. Sa. Ini kita baca sin yang bergigi-gigi dia. Sin ataupun sa. Satu lagi kita baca yang bergigi-gigi dia ada titik di atas 3. Itu disebut shin ataupun sya. Misalnya wasyamsi waduhaha. Wasyam, itu shin. Sa, sya. Ataupun kita ulang lagi, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, dot, ta, da. Itu ada 4 dia. Sad, dot, ta, da. Ini sad ini begitu juga. Sad, misalnya sad ini ada lafaz siratal ladzi. Sad, dot itu juga. Ardi. Sad, dot, ta, da. Kalau ta ini misalnya disebut di situ siratal mustaqim, itu ta. Kalau da, waladdallin, itu da. Ataupun disebut dulam, ataupun disebut dhalim, itu da. Sad, dot, ta, da. Sad, dot, ta, da. Sad, dot, ta, da. Ain, ghain,
ataupun ain itu boleh disebut dengan a, ghain ini boleh disebut dengan gha. Gha, ain, ghain. Ni gha ni ataupun ghain ini ghairil maghdu, itu ghain. Ghairil maghdu, itu ghain bukan ain. Jangan disebut airil maghdu. Itu salah. Ain, ghain, fa, qaf. Ini fa dengan qaf ni juga, kalau qaf banyak ya. Misalnya haqqal ladzi rizqan qalu, itu sama. Jadi fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, hamzah, ya. Jadi hamzah itu di sini juga, hamzah itu dia sama dengan bacanya ya, baca hurufnya beda tapi bacanya a juga dia. Hamzah disebut. Jadi a daripada hamzah. Nah, begitu lebih kurang penjelasannya.